Bon apremidi, tou mo bann kamarad dirizan de Linion Moris, salie zot, e nou salie biensir tou bann dimoun ki pe get nou lor internet a Moris e dan lemond, ki pe swiv de pre. Nou pe fer sa konferans de pres la, kamarad Rama pou koz apre mwa la, e Dokter Nina Ramdeni, pou dir ki nou pe partisipe dan eleksion parsiel dan sirkonskripsion nimero 10, Bel Air, Rivière Sèche. Nomination day zedi e polling zedi le 11 zwiye e polling day, setadir eleksion, le 9 oktob, polling day. Nou pe partisipe, mo pou explik li kifer nou pe partisipe, biensir. Kifer kamarad Dokter Nina Ramdani. Me danble, mo ti a kontan dir ki nou pe reklam opre de lelektora sirkonskripsion nimero 10 enn vot sanksion kont sa gouvernman la. Enn vot koreksion kont sa gouvernman la. E pou nou, se sera le debi pou Pravind Jugnauth ek gouvernman lakwizinn. Enn vot popiler pou dir Pravind Jugnauth ki li bizin ale pou tou lemal ki linn fer o pei, parski ena enn koler frwad dan lepei, ena enn klima de fristrasion, de dezespwar, e tou sakrifis ki tou dimoun pe fer, napa pe kapav zwenn ledebout. An fevriye 2021, kan mo'nn demisione, mo ti kit enn gouvernman ki ti pe amenn lepei a larwinn. Ti ena loder lamor kisnenn. Ti kadnas bann institision. Pravind Jugnauth limem li manipile par lakwizinn. Ladrog partou. Bann tiatwa a latet de zinstitision. Azordi se pir an 2024. E mo kontan mo finn kite, mo kontan azordi ki mo pe mo mision ansam ek bann kamarad isi, ek kamarad Rama, kamarad Linion Moris, e partisip dan sa eleksion parsiel la. Eleksion parsiel, de kestion. Kifer Hurdoyal finn revoke? Nou pa kone. Kifer Hurdoyal finn demisione? Nou pa kone. Premie minis ti ena enn devwar absoli dan enn sistem demokratik, vinn explike ki manier li finn revok so minis, parski se la sanksion la pli sever. Li bizin vinn donn explikasion lepep, me la osi linn zwe mo. Aster li dir ou li finn met enn eleksion parsiel e linn met li a la dat kot, dapre konstitision, sete preske lafin, li ti bizin, linn amenn sa le pli lwin posib. Kifer Linion Moris pe partisip dan sa eleksion la? Rama osi pou koz lor la. Pou nou, se enn gran desizion. Pou nou, se enn gran desizion parski se enn desizion de kouraz politik. Se le kouraz politik de Linion Moris. Se la volonte al ver lepep, parski lepep so vot sakre. Nou pe ranpli nou devwar demokratik. Ena enn eleksion, lepep pou vote, nou pa kapav absan. Nou bizin fer lepep kone ki nou la pou dibout avek li, pou amenn nou lobzektif final, se le sanzman an profonder, sistem bizin sanze. Donk nou pe ranpli nou devwar demokratik, nou pena le kouraz politik al lager kont enn masinn elektoral, e nou tou kone dan parsiel, kamarad Rama inn partisip dan enn parsiel, kamarad Jean-Claude kone ki vedir enn parsiel, kan enn gouvernman rant dan enn parsiel, li rant ek so laparey, li rant ek so masinn. Me nou ena le kouraz politik. Mersi, Nina. Nou ena le kouraz politik rant dan sa konba la, an depi de laparey Deta e an depi d'enn politik ki Pravind Jugnauth finn amene toultan, aste vot. Aste vot, money politics. Donk nou ena sa kouraz la e nou pou fer nou mision, nou ena enn devwar demokratik le 11, Nomination Day, le 9, polling day pou fer sa. Kifer lor Dokter Nina Ramdhany? Mo salie so kouraz. Ramdhany. Mo salie so kouraz. Mo salie sa volonte ki li ena, parski kan nou rant dan politik, ki li kot Rasanbleman Morisien, ki li kot Lepep, Linion Pep Morisien, ti ena enn volonte pou amenn enn nouvo lekip. Ankouraz madam, ankouraz bann zenn, ena enn proze de sosiete, enn vizion, enn kouraz, par patriotism, al lager pou lepep. Mo salie li, mo salie so volonte pou servir lepei, mo salie so konpetans, e osi enn lot zafer, li'nn viv lontan La Réunion, li'nn swiv lapolitik, ena boukou kiksoz a La Réunion ki interesan pou nou. Sa pa ve dir ki nou bizin kopie. Mo pran enn sel lexanp. Lor di deba prezidansiel ant le trwa premie minis, Attal, Bompard e le premie minis de Front National. Bompard, ki reprezant le front de la gauche, ki li dir? Li dir koumsa, finn ena blokaz de pri, 135 pri a La Réunion, e sa finn marse, mo pou amenn li an Frans. Donk, lexperyans reynionez dan boukou de domenn, notaman dan lasante, laresers, tousa, Nina so lexperyans, li tre valab, e lakoz sa nou nom li o nivo de la komision de sante. Mo pou fer de lapel. Mo fer enn lapel a lopozision politik. Pou stratezi politik, pou ki rezon ki zot oule, zot napa pe partisip, zot desid pou pa partisip dan sa eleksion la. Ziska nouvel ord. Me mwa, mo dir enn zafer, zot tou dir kouma nou bizin fer Pravind Jugnauth ale, abe bizin join nou. Nou fer enn lapel pou ki tout lopozision soutenir le kandida de Linion Moris, pou nou kapav avoy enn signal for a Pravind Jugnauth e o pei. Si nou anvi, nou tou dir, be, Jugnauth bizin ale, Jugnauth bizin ale, e la nou gagn lokazion, nou pa'nn fer nanye. Donk, mo fer enn lapel o diferan fors de lopozision, kot zot ete, parlimanter, extra-parlimanter, soutenir nou kandida Linion Moris. Deziem lapel mo fer, se lapel bann abitan votan sirkonskripsion nimero 10. Bizin donn enn eleksion koreksion. Bizin avoy enn signal for. Parski si eleksion fer le 9 oktob, fode ki le 10 rezilta la kler, ki Pravind Jugnauth bizin ale, bizin donn eleksion le pli vit posib, pou ki Linion Moris kapav amenn sanzman ki lepep ape dimande e sanzman ki lepep merite. Vwala seki mo ti ena pou dir mwa zordi, e mo donn tou mo soutien, tou nou kouraz a nou kamarad, e nou pou la ansam avek li, sak pous terin, me sa, mo pou les kamarad Rama koz lor la. Mersi. Mersi. Bann kamarad lapres, bann dimoun ki pe ekout nou atraver tou rezo, bann kamarad Linion Moris, zot trouve plas la pou bann manm mem ki dirizan pa ase, ena bann kamarad par deryer. Li fer mwa enn gran plezir zordi pou adres zot parski se premie fwa ki Linion Moris, antan ki antite politik, pou prezant enn kandida sou nou sinbol lame dan lame. Premie fwa. E sa eleksion la, napa pou sel eleksion dan 6 mwa ki pe vini, nou pou ena, san nil dout, trwa eleksion. Nou pou ena eleksion parsiel, nou pou ena eleksion zeneral e nou pou ena toutswit apre eleksion minisipal, parski bizin pa bliye ki sa gouvernman diktater mafia la inn ranvoy eleksion minisipal e zame finn ena deba. Me avan nou vinn lor kifer lakandidat Dokter Nina Ramdeni, li bon nou explik zot bann propozision de Linion Moris lor enn tem. Si tou zournalis e tou bann swadizan observater politik inn lir nou bann dokiman, zot pou trouve bien avan dan nou sanzman konstitisionel ki nou propoze, nou propoz a fixed term of office, ki limem inspire dan lalwa britanik ki ti pase an 2011, e lezot pei ki inn introdwir fixed term. Enn dan bann pei ki zot tou kone ena fixed term, premie mardi di mwa de novam tou le 4 an, se Ozetazini. Nou, nou amenn sa propozision la. E sa propozision la pou aret ki le Premie Minis desid dat eleksion, koumadir li enn monark, koumadir li enn lerwa ki deside. E dayer, konservater ti tir sa lalwa ki ti prepare an 2011 par lekip de Tony Blair pou li amenn enn propozision ki Premie Minis la mem gagn drwa apel eleksion kan li anvi. E Sunak, si mo pe pronons so nom bien, inn gagn bate, kondire, e nou mari kontan nou, parski so bann pozision tre reaksioner inn pey lepri ki bizin peye zordi. Deziem soz, kan nou pou amenn sa sanzman la, e mo espere kan nou rantre, lezot osi soutenir sa propozision la, rantre dan Lasanble Nasional. Ena so laspe lerla ki fini etabli, ki kan ou'nn fini konn dat eleksion, sipozeman, nou, si nou adopte lemwa de novam, ou'nn fini kone, par exanp, ki eleksion, pa pou ena okenn eleksion parsiel dan le 6 mwa ki avan eleksion la, me pou ena bann kandida ki, si ena demision, ki pou reprezant lasirkonskripsion dan ka ena demision. Donk, bann sirkonskripsion sou nou propozision pa gagn drwa soufer ziska term of office fini. Donk, se sa, li inportan pou konpran sa. Mintnan, tou parti politik ki serye, zot pou dir nou depans. Me depans pou ena. Nou partisipe, nou pa partisipe, depans pou ena. Donk, me nou partisipasion, apel ki pou ena enn deba nasional lor enn bann tem presi, par exanp, lalit kont ladrog, lalit kont frod, koripsion, nepotis, lalit kont lavi ser e ki nou pe propoze. E dan sa mem loptik la, zot kone ki le 20 sa mwa la, nou pe donn randevou bann dimoun pou manifeste kont lavi ser. Donk, nou perspektiv de partisipasion, se dan lexersis demokratik, e se pou sa ki nou sel parti politik ki, o depar mem, inn rant enn case kan pe ranvway eleksion minisipal. Se pou sa rezon la ki nou sel parti politik ki inn manifeste kont le ranvwa dez eleksion minisipal. Se pou sa rezon la ki nou sel parti politik ki ti manifeste kont laprezans e bann argiman bidon di Premie Minis, enn lekip mafia, ki ti amene devan lameri de Port-Louis, e zour, sa mem zour, zot ti menas nou de mor, mwa an partikilie. Nou bizin pa bliye tousala. Donk, pou nou, partisipasion dan bann eleksion minisipal, zeneral, parsiel, li enn devwar pou enn parti politik ki krwar dan lademokrasi, laliberte e lazistis. Nou pe partisipe, nou pou partisipe, malgre nou kone pou ena enn klima de terer, malgre nou kone pou ena larzan pou fane agogo, malgre ki nou kone sintetik pou fane agogo, malgre ki nou kone kouma kamarad Nando Bodha inn dir, pou ena money politics pou rod aste dimoun, aste azan, aste bann landrwa, nou kone tousala. Nou kone osi ki pou ena bann propozision pou larezion, bann propozision ki pandan boukou bann ane zot pa'nn fer nanye, soudennman zot pou trouv, zot pou rod fer li tre, tre vit. E avek le zizman di Privy Council, sa pou permet zot fer tou sort kalite koustik e ki pou perverti lademokrasi. Donk, bann kamarad zournalis ki pe ekout nou, les mwa, mo demann ki Electoral Supervisory Commission zwe so rol plin plin. Les mo dir zot osi ki nou pou demann e nou pou zwenn le komiser de polis pou seki li vo. Nou pou zwenn le Divisional Commander de Flacq pou dir zot, vwala seki nou atann de zot. Parski anba lalwa kouma li ete, pa seki Pravind Jugnauth, ki pa konpran gran soz an drwa, pou dir zot, anba nou kod penal, ena deza ofans. Anba nou kod penal, lapolis kapav deza azir. Anba nou kod penal, kot ena frod, koripsion, laviolans, lapolis kapav azir. Kot pou desir lafis, lapolis kapav azir kont bann dimoun la. Kot pou desir bandrol, pou kapav azir kont sa bann dimoun la. E Electoral Supervisory Commission pou ena enn rol osi vizavi lapres, pou ki ena enn, seki nou apel enn ekitabilite dan raporte. Pa raport Jugnauth, seki li dir, seki li pou dir, seki li koz manti, ki li pe koz manti, li resit le verb manti dan tou so form, pran depi prezan al ziska fitir anteryer. E donk, nou, nou dimann sa bann gardien di sistem, bann pseudo-observater, kouma inn trouve inn gagn gran kout pie an Inn, ki zot fini konn rezilta. Me si pran sa mem observater la, mo'nn swiv zot bien mwa osi kom observater. Si pran tou sa bann observater la, zot analiz pou bann eleksion zeneral ki finn vini, zot fer, partou zot fer erer dan zot pronostik. E pourtan, Zot pou defann pou zot, zot anvi a tou pri ki si pena Jugnauth, ena Ramgoolam, le sinema kontini pou lezintere tre prive, tre mafie. Pou premie fwa, apre boukou lontan, ki pou ena enn swa kler, enn trwaziem vwa. Trwaziem vwa ki reprezant sistem bizin sanze. Enn vwa ki dir ou pou netwaye, pou met prop an term frod, koripsion. Enn vwa ki dir ou ki lalit kont ladrog pou fer dan enn fason avek enn perseverans, avek enn pasion, avek enn fermte, kouma zame finn ena avan. Me pou pran an swin osi le tretman efikas, parski nou pran bann droge kouma bann dimoun malad. Nou'nn prezant osi 60 propozision, setadir bann propozision ki tale dan tou le milie, me 60 propozision detaye. Nou'nn propoz kouma okenn parti politik pa finn propoze depi lexistans de parti politik a Moris. Setadir enn proze de lwa ki fini travaye, Freedom of Information Act travaye, ki nou'nn prezante a lotel Voilà, an prezans bann kamarad de diferan parti politik. E nou ti invit zot tou pou deba. Me personn pa vinn debat. Me soukou-soukou, kouma bann soumarin, zot inn rod abat seki nou apel Linion Moris. Nou'nn propoz lor ki nou apel lekonomi di gandia, setadir ki vini, ki se swa lasante, ki se swa pou fer lekonomi. Nou'nn prezant bann dokiman. Lor bidze, nou'nn prezant le bidze alternatif, kouma okenn parti politik ki sorti de par rapor lakomision ekonomik prezide par nou kamarad Dave Sunnasy. Nou'nn propoz tou enn dokiman de travay. Nou'nn propoz enn trwaziem propozision. Nou'nn vinn avek tou bann diskision, bann sif sifre. E biento, nou pou amenn devan lelektora, nou pou amenn seki nou pe propoze dan ka anpes pri monte avek bann propozision travaye e non pa zis sinpleman seki pe dir lao, lao, nous allons baisser les prix autant que possible. Autant que possible ve dir nou pa pou fer nanye, la nou pe kouyonn zot. Nou, nou amenn propozision. Lor pri petrol, se nou ki inn lager. Se nou ki inn tenir pandan bann dernie bann ane la, plis ki enn santenn de manifestasion piblik. Se nou ki inn soutenir lafami Kistnen, madam Kistnen prezan e li kone. Zame. E nou pou donn konpansasion. Lafami Modern Bacchus, lafami Moniarak, lafami Kanakia ki kes ankor devan lakour, se nou. E donk, zordi, nou pe vinn devan lelektora avek nou pasion, avek nou onette, avek nou pasion, onette e osi nou sinserite ki personn pa kapav montre nou ledwa. Parski nou ki inn gagn kes. Kamarad Raouf Khodabaccus, a mo gos, inn gagn li plis ki 15 kes, e sa semenn la, li pou bizin reale avek so garson, so garson osi pou ena kes. Kamarad Khodabaccus, li lor kosion. Plizier kamarad inn arete. Lor lafer Palestinn, a 2 er dimatin, nou'nn arete parski nou krwar dan enn soz, nou krwar dan lape. Nou'nn manifeste, ke se swa pou Likrenn, pou lape. Nou manifeste pou le Palestinien, pou lape. Se nou tousel inn fer li. Nou tousel inn fer li. E mo fier ki mo apartenir a enn mouvman. E enn mouvman ki inn koumanse zordi par enn parti, de parti, trwa parti, kat parti, sink parti, sis parti. E nou pou al ver setiem dan lasemenn. E zour Nomination Day, zour Nomination Day, zedi prosin, mo invit zot pou lezot manm extra-parlimanter par zot prezans pou soutenir lakandidatir de kamarad Dokter Nina Ramdeni. Mintnan, poukwa Nina Ramdeni? Ki a mo drwat, ki zot tou kone. So foto deryer nou. Kifer Nina Ramdeni? Nou pa swazir enn dimoun parski inikman li enn fam. Enn fam, se enn bel konsiderasion parski, ankor enn fwa, Linion Moris, se sel parti politik ki dir ki li krwar dan parite e pou fer de sort ki parite, non selman a Lasanble Nasional, non selman dan term minis, me osi an term diplomat, an term, bann, setadir ki pou reprezant nou, an term ki seki pou ansarz bann parastatal. Donk laparite, se pa kelke fler ki pou mete zis pou fer sanblan. E nou tousel kapav fer li parski nou sinser. Nou tousel kapav fer li parski nou onet. Nou tousel kapav fer li parski nou pasione pou ki ena legalite de zanr e legalite de sans. Donk, Madam Dokter Nina Ramdeni, dabor e avan tou, bann ki'nn lir le gran, seki nou apel le gran poet e le gran dramaturz Bertolt Brecht, ki'nn ekrir Mère Courage. Mer kouraz ve dir kwa? Parey kouma Madam Kistnen. Mer kouraz ve dir enn fam batant, enn fam ki lit, enn fam ki persevere, enn fam ki krwar dan se zide, enn fam ki pa pou zet lebra, enn fam ki konpran ki lefam dan Larepiblik de Moris, zot larm pe koule, ki konpran ki bann madam rant bann plas pou aste, pa kapav aste bann kiksoz parski lepri tro ser. Bann madam konpran ki pa kapav ofer zot zanfan enn kiksoz ki korek e bizin koup, ziska pe bizin koup nodoul an de e melanz li avek boukou delo, avek azout disel pou lezot manze. Dile pe deleye, pe deley dile pou sertin. E dayer, le sif dir, 16% Morisien viv an desou de sey de povrete. 16%, nek fer lapopilasion zot konpran. Me le parti politik tradisionel, mo fer lapel a zot de sorti dan zot kankan ki zot ete, parski zot, zot pe gard le sistem. E nou, nou pe sistem bizin sanze. Madam Dokter Nina Ramdeni, parski osi Dokter Nina Ramdeni inn partisip dan tou le konba. Inn arete dayer. Inn partisip dan tout le manifestasion. Manifestasion pri akote nou kamarad Jean-Claude Barbier. Pou vinn dan prosin manifestasion, deza mo kapav dir, si Dieu le veut, pou ena manifestasion le 20, li pou akote nou. Dan tout le zaktivite, dan tout le zaktivite sosial, tou le samdi, ansam avek bann kamarad, lezot madam, pou donn manze zanfan, parski nou'nn pran langazman sak zanfan dan Moris pou gagn manze dan lekol, dan kolez, 7 lor 7. Okenn zanfan bizin pa al dormi san zot vant ranpli. E nou tousel inn pran sa promes la. Biensir, ena enn sif lor la. Me kan nou pou lager kont frod e koripsion, kan nou pou lager lor tender bizin bese, kan nou pou sezi kot bizin sezi par bann vwa legal, demokratik e donn zot sans, bann dimoun ki'nn kokin sa pei la, bann dimoun ki'nn viol sa pei la, pou ena mwayin pou fer li, e osi dan le kad d'une économie solidaire. Dokter Ramdeni, ankor poukwa? Parski Dokter Ramdeni, enn lot kiksoz ki inportan, se enn fam ki pa selman a Moris li'nn rantre, li'nn rant dan politik, li'nn angaz li, angaze lapolitik, pa mo fer lapolitik. Enn fam angaze, enn militant. A lil de La Réunion avek le Parti Vert. A Moris avek Linion Moris. Non-stop. A Moris osi, Dokter Ramdeni, pa selman avek Linion Moris, avek bann asosiasion pou fer de sort ki lezanfan ki pa opere a Moris kapav parti e al opere. E se pa depi zordi zour, se enn de pli viey organizasion de la Repiblik de Moris an term organizasion karitativ. Ankor enn fwa, Dokter Ramdeni. Dokter Ramdeni kom mer de fami, Dokter Ramdeni kom granmer, Dokter Ramdeni kom enn anfan ki ankor, mo pe dir sa, petet kapav ena dimoun ti pe pa dir, ki okip so papa toulezour. Enn ansien mazistra, mo senior citizen. 80? 98 an, sak zour, sak swar. Dokter Ramdeni osi, parski so prezans, so ponktialite, enn fam ki gard parol. Dokter Ramdeni parski enn fam ki mind biznes. E Dokter Ramdeni parski osi li enn fam dan matier politik tanpere. Ou tann mwa koze. Se bann dimoun ki tanper mwa. Hein? Ou tann mwa koze, ou tann mo pozision, se mo pozision, se toultan tre dir. Bann kamarad dir mwa, e ou trouve la, mwa pa pou zour ditou zordi la. Donk, se tou sa la sinboliz Dokter Ramdeni, e li sinboliz dan kelke mo, kamarad Jean-Claude Barbier, kamarad Raouf, kamarad Padma, tou bann kamarad Dave e tou kamarad Makou, enn de pli vie parmi nou, e biensir kamarad Nando, mo kamarad José ki deryer mwa, ki pou okip le pos de minis de Linterier, ki pou enn minister tre so, parski kan netwaye, e ki Bondie gard li bien kan nou pran pouvwar. Zot tou pou dakor avek mwa ki Dokter Ramdeni, par so fason azir, par so manier dan laksion. E ou kone Dokter Ramdeni, se dernie mwa, kamarad dir, be, bann la pou get kas, be ki to kas? Li bizin telefonn enn dimoun pou kone ki so kas, parski li pa reflesi antan ke kas, parski kan nou res aletranze, kisannla kan nou res aletranze, inn dimann nou, "E, kouzin, ki to kas?" Nou reflesi an term morisien. Kan nou lor enn lapis de dans a Paris, dan Kanada, dan Lostrali, an Angleter, ninport kot nou ete, kan sega la zwe, tou dimoun, lasal, lapis de dans ranpli, parski se lamizik morisien. Kan sante kaya zwe, Moris net vibre lor ninport ki lapis de dans. E donk, bann dimoun kot nou, ke se swa Padma Mogos, ke se swa ninport ki kamarad isi, kamarad deryer nou, nou tou, nou bann dimoun ki depas mem le kad de Morisien. Nous sommes les terriens, nous sommes les humains, nou krwar dan la planète bleue, nou krwar dan la défense de l'environnement. E vwala poukwa mo ena plezir, loner, antan ki enn de fondater de Linion Moris, pou prezant zot nou kandidat, enn kandidat inik ki pou gagn lasans pou travaye e ki biento pou zwir enn afidavit pou dir zot so bann konviksion profon ki dimoun kapav trouve ki li reprezante, parski lemo ki mo'nn reprezant li, se inpe kouma enn aveg ki pe dekrir enn elefan. Zot tou konn listwar de laveg ki dekrir enn elefan. Mo ena leplezir donk pou prezant Dokter Ramdhany kom Bravo. Mo demann, mwa ek Nando zwenn nou tou pou demann Madam Dokter Ramdhany pou adres nou kelke mo. Bon, mo swet la bienveni a lapres deza, a tou nou lekip de Linion Moris ki la e osi bann sa ki pa la, parski tou dimoun pa'nn kapav prezan azordi. Les Mauriciennes, les Mauriciens, la diaspora e les internautes. Bon, zot rann zot kont ki mo bien emu e mo onore par seki zot pe demann mwa poze dan enn sirkonskripsion, dan enn parsiel. Se enn loner, evidaman. E kouma mo pou dir, mo telman emu ki mo pena tro, tro parol. Eskiz mo lavwa ki inpe rok parski mo'nn malad pandan lewikenn. Alor, kom zot tou kone, nou parti Linion Moris est formé de six groupes. Donk, LPM, kot ena GREA, donk groupman Emmanuel Anquetil, 100% Citoyen, Mouvement Patriotique. Donk sa, se LPM. Answit, nou desid pou fer enn gran alians ou regroupman, kom touzour, Rama se le rassembleur e ki li'nn fer nou tou zwenn. Nou gagn lasans gagn Rassemblement Mauricien, reprezante par Nando Bodha, e osi les Verts Fraternels, isi reprezante par Warren, e Ralliement pour la Patrie, Citoyens pour la Patrie, reprezante par Padma Uchana. Donk, tou dimoun la, sof malerezman, Sylvio Michel pa'nn kapav vini, donk li reprezante par Warren. Rama inn koz le swa de enn fam. E se vre ki nou, nou krwar dan laparite e nou pou fer tou pou ki li existe e ki li vinn enn verite dan Moris. Non selman enn swa, pardon, politik, me osi o nivo di travay. Nou touzour dir ki pou travay egal, om e fam bizin gagn mem saler. Mo, azordi pou koz enn tigit lor nimero 10, piske nou la pou sa. Ena boukou, boukou vilaz dan nimero 10. Zot ant ter e mer. Ena montagn, ena bann vale, ena lamer. Donk, zot ena lasans laba. E mo ti pe koz avek le reprezantan de nimero 9 e 10, e zot dir lamem soz. Mwa, mo pou dir kelke non de vilaz, ena 13 vilaz, parski mo trouve ki bizin fer oner o nimero 10 azordi. Mo pou lir li pou mo pa tronpe e pou mo pa bliye. Donk, ena Camp de Masque, Camp de Masque Pavé, Melrose, Montagne Blanche, Sébastopol, Olivia, Clémencia, bann zoli, zoli non. Bel Air Rivière Sèche, Grande Rivière Sud-Est, Bramsthan, Ekwania e Trou d'Eau Douce. Donk sa, se enn pe lazeografi de nimero 10. E mwa, personelman, mo mama ti enn asistant sosial, e kan mo ti ankor o kolez, pandan vakans, mo toultan ti pe al ar li dan bann sant sosial. Donk, mo konn enn tigit bann vilaz de Moris. E mo kapav dir ki mo konn enn tigit nimero 10, petet pa afon, me mintnan mo pou konn li enn tigit mie. Mo osi konsian, e Linion Moris konsian, de bann problem ki ena laba. Kom partou, ke se swa dan bann lavil oubien dan bann lakanpagn, ena bann problem transpor, bann problem dilo. E laba, anplis, ena bann problem bann peser, bann agrikilter, bann taxi, bann taximenn, parski ena bann taxi maron, etsetera. Donk, nou pou rant enn tigit plis dan le vif du sujet mintnan. Zot kone, kom Nando inn dir, lakonstitision ve ki nou fer enn eleksion parsiel. E nou, nou pa pou deroze. Nou, nou ena kouraz al dan sa eleksion la. E answit, nou ariv sa sitiasion la mintnan. Mo panse ki Pravind Kumar Jugnauth pa respekte bann dimoun dan konstitision nimero 10. Nando inn dir li, pena okenn transparans. Kan li ti ranvway sa minis la, li ti revok li, ki li ti dir? Se enn antant ant de adilt konsantan. Me se kwa sa? Se sa latransparans? Eski lepep morisien nou pena enn lezitimite pou nou kone ki'nn arive? Eski nou sipoze nek aksepte, bwar dile wi, wi? Non, se pa posib. Nou bizin reazir. E se sa lokazion ki nou pe gagne pou reazir. Tou elekter, tou Morisien, tou, e lapres dayer, zot bizin interoz zot mem. Eski se posib ki nou Premie Minis pa dir nanye lor la? Alor, ki nou kapav fer? Nou aval tou koulev? Nou manz ar li oubien nou res trankil? Nou pa kapav donn lame lib a Pravind Kumar Jugnauth. Nou bizin lager ar li. Nou la pou lager, nou la pou nou lager pou nou pei, nou la pou lager pou nou pep. MSM e Pravind Kumar Jugnauth, li koupab. Li koupab afon. Li inn fail dan so job. Li koupab parski, e la mo pou rapel zot, parski mo ti touzour dir, e nou touzour inn dir isi, ki lopozision se nou rol pou denons tou problem, tou erer ki'nn fer dan nou pei pandan le, mo pou zis koz 5 an, mo pa pou koz avan. Nou koupab pandan le Covid, pandan emergency procurement, finn donn kontra tou bann kopin kopinn. Li koupab, pardon, pou pack and blister. Nou'nn aste bann respirater ki defektie e ki pa'nn kapav servi, finn retourn li. Nou perdi 500 milion roupi. Zot koupab, sa gouvernman la, ki zot inn fer bann kinkayri aste bann medikaman. E sa, mwa, mo santi li kom dokter an farmasi, kom farmasienn, ki se enn zafer ki inadmisib, pa kapav donn drwa bann ot dimoun ki farmasien pou komann bann medikaman. Li koupab de ladrog, difizion de ladrog. Mo pe dir tousala parski nou tou konserne, non selman lakanpagn, me lavil. E tou bann Morisien konserne. Li koupab parski limem inn dir ena mafia dan tou bann institision. MSM koupab parski nou nepli ena konfians dan lapolis. E vous zot, zot rann zot kont, nou gagn per pou al dan lari. Ena violans, vol, viol, violans dan sa pei la. Avan pa ti ena tousala. Kifer mintnan ena otan? Li koupab osi pou lachit de nou roupi. Zot tou kone ki nou aste tou nou bann marsandiz an dolar. Dolar pe pran lasanser. Roupi inn diminie par 40 %. E kom Rama inn dir, lavi ser konsern tou dimoun dan Moris. E nou pou fer enn manifestasion le 20 juillet a Port-Louis. Donk, nou donn zot randevou a 13 er devan lakatedral de Saint-Louis a Port-Louis pou nou manifeste pou lavi ser, ou kont lavi ser plito. Seki mo pou demann zot, se ena konfians dan Linion Moris. Nou ena enn lekip konpetan. Dayer, zot trouve deryer nou. E pena zis sa lekip deryer nou la, ena ankor ki dan nou vizer e ki pou vinn ar nou, dayer, mo panse. Nou pe donn enn nouvel fors, nou pe donn enn alternans, nou pou ramenn enn serenite dan sa pei la. E se sa ki manke. Tou dimoun pe gagn traka. Nou pa kapav viv dan sa stres la. Nou bizin amenn sa serenite la. Pou konklir, mo pa pou al tro, tro lwin. Mo sir ki tou bann zournalis isi pou demande, be, ki sans zot ena, zot pe al dan sa eleksion la? Nespa, Jean-Claude? Mo sipoze ti enn bann kestion ki ou ti pou poze. Eben, nou, nou sir ki nou pou viktorye. Nou ena konfians dan noumem. Parski kan nou al dan enn bagar, kan nou al dan enn batay, nou al dan enn bagar, se pou gagne. Mwa, personelman, dan mo lavi, mo'nn reisi tou. Mo'nn gagn lasans ki mo'nn gagn enn papa ki'nn avoy mwa fer mo letid kom mo de gran frer. Nou touletrwa bann profesionel. E ki mo'nn reisi fer mo lavi, gagn mo lavi bien. E la, se enn deziem vi ki mo pe gagne dan Moris. Mo'nn retourne pou rann a mo pei seki mo pei inn donn mwa. E mo panse zot deziem kestion, eski pou ena sa eleksion la? Nespa? Hein? Se vre, nou bizin demann li, parski se li ki detenir tou lakle. Eben, de tout fason, kom opozision, nou, nou bizin la. Nou bizin onor nou rol de lopozision. Nou bizin demontre ki ena enn ras-le-bol dan lepei e ki, non selman, kom Nando inn dir, ena enn reze de sa gouvernman la, me osi par adezion. Rama inn bien explike kouma dan nou program, nou ena enn program bien fourni, nou ena boukou pwin ki nou bizin met an avan e ki nou pou met an avan e ki nou deza met an avan. Donk, nou bizin bann dimoun vot nou par adezion, pa sinpleman parski zot plin avek sa gouvernman la. Sur ce, mo remersie zot. Nou pas a la seans kestion. Me mo ti a kontan dir enn kiksoz avan. Sirkonskripsion nimero 10, li otour de Trou d'Eau Douce ek L'Île aux Cerfs. 400 000 dimoun al laba par an. Si zot depans 1000 roupi, li fer 400 milion. E sa sirkonskripsion la zame inn benefisie kouma li merite de sa lekonomi la. Nou, nou pou vinn ek enn master plan pou sanz sa lavi, posibilite, oportinite dan sirkonskripsion nimero 10. Sa nou kapav fer sa. E nou pou fer. E nou pou fer li. E tou bann dimoun dan la sirkonskripsion, ekout nou bien, nou ena enn master plan, nou pou kapav sanz li e fer ki tou sa dimoun dan nimero 10 la, zot kapav, parski zot ena enn bizou, L'Île aux Cerfs, ki amenn 400 000 dimoun, e mo dir si zot depans 1000 roupi, li fer 400 milion. Me mo panse zot depans boukou plis, kapav mem 1 miliar. Donk, enn bon poursantaz de sa lekonomi la bizin al o benefis, oportinite bann zanfan e bann gran dimoun dan rezion Trou d'Eau Douce, me osi dan rezion nimero 10. Nou pou fer li, nou. Kouma Nando inn dir, Trou d'Eau Douce, L'Île aux Cerfs, me si L'Île aux Cerfs ankor L'Île aux Cerfs, pa kapav dir mwa lezot dimoun ki'nn konbat. Donk, bann dimoun kone kisannla inn konbat, bann dimoun kone kisannla pe konbat, bann dimoun kone kot sinserite so kan ete. Mo dir Jugnauth pa gagn traka, to ena larzan, nou ena nou lenerzi, lapasion, e ena enn zafer ki nou ena, ki dan to kont banker pena ditou, twa. Nou, nou ena lonetete, e pou twa zero. Nou ena leker. Question à vous. Ena lamem, ou pe res dan nimero 10, si pena, ou poz mwa kestion, si pena eleksion parsiel dan nimero 10, ou pe res kandida dan nimero 10 oubien ou ti pe santi dan nimero 17? E si ou pe res dan nimero 10 oubien ou pou al dan nimero 17 an ka de eleksion zeneral? Ou kone, dan nou lekip, se enn, nou fer par konsansis. Donk, si demin, mo lekip, nou bann dirizan dir mwa al ayer, mo pou al ayer. Nou ena le respe dan nou lekip. Donk, mo pa kapav dir ou mintnan, epi de tout fason, eleksion zeneral, nou mem pa kone kan pou ena. Antouka, nou pe ale pou travay sak pous terin. Nou bizin fer enn manier nou okip sak pous terin, e nou pou trouve, bann lepep mem, si a enn moman done arive, mo panse Rama pans kouma mwa, Si lepep de nimero 10 dir ki Nina pe fer bien, nou bizin Nina, nou bizin Nina, be nou, nou pou dir, nou pou pous, nou pou fer tou pou donn li sa posibilite la. Li pou depann lor respons, e sa respons la pou depann lor nou travay lor terin. E nou pe al okip sak pous terin, tou sa lekip ki deryer mwa la, la. Zot tou inn committed. Dayer, dimans nou pe al laba pou bann premie reynion organizasion. Zedi nou pe al laba pou nomination day. Nou kamarad Dokter Nina pe pou al res dan lezanviron pou li kapav laba okip terin toulezour. E nou, nou pou desann vremem. Ki li parsiel, ki li zeneral, nou pou okip terin toulezour, parski nou konsian ki lepep pe atann enn kiksoz, pe atann ki nou amenn sa sanzman la, e zot kone ki nou, nou kapav, nou ena lavolonte, lakonfians, e nou ena lakonpetans pou amenn sa sanzman la, e nou onet, nou pe pou fer nou integrite, parski nou krwar dan lameritokrasi, nou kontan nou pei. C'est quoi cette septième ville ? Non, pardon. Pou tann, pa prese, pa prese. Pa prese, soz mem. Tanto kar final, ena kar final, semi-final, final. Final. Apre, pou ena karton zonn, pou ena karton rouz, pou ena VAR, pou ena kantite, pou ena. Wi. E donk, nou refer enn lapel a tou bann kamarad extra-parlimanter. Nou tou bizin zwenn e nou pou fer, mwa, Nando, tou kamarad dirizan, kamarad Jean-Claude, tou kamarad dirizan, kamarad Michel, tou nou bann kamarad, kamarad Padma, ki fer de sort ki nou tou kapav zwenn. Lor tou enn program, sistem bizin sanze. Mersi a lapres, nou invit zot. Nou pou fer enn demann ofisiel a sak parti. Non, non, non. Petite question, e nou trouve, taler nou koz Langleter, nou felisit de nouvo Premie Minis. Sa pou ena enn inpak lor dosie Chagos, sa? Bizin swiv, bizin gete. Mo reponn. Wi. Kan nou get tradisionelman, bann gouvernman travayis pa finn tre favorab pou retourn le Chagos a Moris, kan nou get istorikman. Sel dimoun ki, a enn moman done, ena de dimoun, hein, ki a enn moman done finn pran enn commitment, se Margaret Thatcher par rapor a Sani Route, kot li dir, si enn zour Loksidan napa bizin le Chagos pou so defans, si ena enn pei ki kapav ena enn reklamasion, se Moris. Sa, se enn let ki'nn sorti de Madam Thatcher. Apre, ti ena enn dimoun, se te Jeremy Corbyn, ki ti le leader du Parti Travayis, e li finn reeli. Li reeli indepandan, hein. Wi. E li, si li, li ti pou vinn Premie Minis, lerla mo ti pou krwar vremem, parski li, li ti vremem ena enn leker, enn soft touch pou bann Chagosien, e li ti pou fer tou, mo panse, mo. Me la, zordi, se avek le konservater, se bann votour, se the hawks, ki finn pran la kestion zeopolitik konsernan Chagos. Mo pa kone ki, nou espere, nou atann. Lor radio, mo pa kone si se matin, ena bann dimoun a lexteryer de Moris ki inpe inkie par rapor a leleksion an Frans, petet Rasanbleman Nasional, pe tante dir bann Morisien pou vote, parski Nou fer enn apel lor la. Be, mwa, mo ti pou dir enn zafer. Nou ki finn viv an Frans, finn aprann an Frans, nou ki finn epouz les grandes idées de la France, liberté, égalité, fraternité, abe, mo bizin dir koumsa ki li fer nou, vremem, nou pa rekonet sa Lafrans de 2024 la. E nou pa kapav imazinn ki ena enn extrême, à l'extrême gauche au pouvoir, enn Premie Minis de l'extrême gauche à Matignon. Extrême droite. Ouais, extrême droite. À Matignon, nou pa kapav pans sa. Me mo espere ki pou ena enn sursaut demokratik ek repiblikin pou ki nou kapav, zisteman, nou retrouv sa Lafrans. La France doit se ressaisir. Mersi. Mersi boukou. Nou invit zot pran enn tas de te otour de Nina.